Song damsao Sahil aro Nose minggipa dongachim. Sahil kangalbegipa aro neng·skime hajira kam ka·e poraigipa ong·achim. Nosede choli kal·gipani bi·sa ong·achim. Sahil aro Nose nikrikgija Facebook-o ka·sagrikachim. Jadokmang ong·aha, uamangni mikkang nikrikgija ka·sagrika. Salsao Nose Sahilko grongna gita aganataha. Sahilo chola nama dongpajachim. Chola nama dongpajaomangba uni je chola dongpaachim uaba gitna dongachim. Indiba ukon gane Sahil Noseko grongna gita re·angaha. Nosede choli kal·gipani bi·sa ong·ani gimin tarie chola namako gane re·baaha. Ru·utbee Sahilko sengsoaha. Adita somaini ja·man Sahil sokbaaha, unon Nose Sahilko niksoe kratcha·aha. Sahilni chola gitnako gane re·baani gimin. Nose Sahilko niksoaren inaha, na·ra cholaba gitnakosa gane re·baade, nang·ni ripengrangna kratcha·jama? Aro angade angni ripengrangna kratcha·chaka, angade indaka manderangkode mitchana man·jawa. An·tangko simsakgija rongtalgija gane chine donggipakode angade kratcha·a, watgnok nang·kode ine Nose Sahilko inaha aro chondikaha. Sahil aganaha, angara chola dongjaba, ia kingsa donggipakon gane re·baba aro na·a angko iana mangmang wataignokma, anga nang·na dakpile ka·saba ine aganaha. Indiba Nose Sahilna kratcha·chake wate re·angaiaha. Sahil namen duk ong·aha, uarangko chanchie poraianio binchipgipa ong·skaha. Adita bilsini ja·mano Sahil dal·gipa chugipa poraia skia man·gipa ong·aha aro sub inspector-ni kamkoba man·aha. Salsao Sahilni kam man·ani ja·mano Sahil bajaro Noseko grongaha. Unon Nose nawangchae Sahilko sing·aha. Sahil nang·kode nikgija ru·utahade, na·ade dingtangjokde, na·ra maioba man·ama, lottery-rango, ma tir number man·a, daken chola namkalako ra·e ganjok, ine chonnika gnang sing·aha. Nose an·tangko rasong dake aganaha, angade bia ka·jok, aro na·a ma·siama, angni segipade officer-sa, aro biade jao laksa man·enga ine aganaha. Aro de, na·a aganbojok da·ode an·tangni gimin, ine Nose chondike sing·aha. Unomiting Noseni segipa re·bachangaha, aro Nose segipa Sahilko nikate, Sir, na·a namengama, ine salam ka·e sing·aha. Unon Nose nawangchaaha, segipani Sahilko sir inako knaani gimin. Unon Sahil namengaba, na·aba namengakonba ine aganaha. Unon Nose segipa oe namengaba sir ine aganaha, aro jikgipanaba Sahilni gimin talataha. Sahil uan Nose segipani office-ni dal·batgipa ong·achim. Nose segipani Sahilko sir inako knae aro segipani office-ni dal·batgipasa ine ma·sie namen kratcha·beani ong·katbaaha. Aro Nose Sahilko segipani re·bana skang chonniksogipa kattarangna bilongen kratcha·aha aro Sahilchiko niatnan pa·jaha. Basakobade chanchigija aganachiba mandena kratcha·aniko ra·baa, unigimin agananio simsakgipa ong·na nanga. Changsa kangal ong·ana mande kangal ong·e dongchaja, binchipgipa mande man·e cha·gipaona sokna man·a. Mitela, na·simang ia video-ko nina, video-ko namnikgenchim ong·ode like, aro gital mande ong·genchim ong·ode subscribe. Mitela.